Mui le molatedi e moholo wa kgaso ena ya Sotho Sermons and Programs ga wa mela hang hape ka jeno mo ya ratehang mme ge tlo hasa go hasa taba tsena na live ge le kwana go ka re Sotho ka motse moholo masego mme ge se re bua da di kamane ka Pitori kamane ka mo wa ida go tshwara teng ka thuta bana le ka mmino monate o se go la tatse mme mo ya ratehang he re tla go potsa ga se go lena ke tsatsing la tswala motlotlei wa gona Morena Letsela Borago Morena wa gona yo e ntse le bo fela gona re Basotho mme ya ratsa go fela he ke amele mogolo wa gona a tlo ruta a tlo fana ka thego ka jeno mme ha sa ke mametse he ge tle ge tswela pele he go raka tsa motho yo gona tsatsi e monate e ntano bola gabong he ya tsa ka jeno mogolo wa kana Ntate Moribe Lethapa a de go kometse ba bui ba ka jeno ka jeno na Ntate go ba dumedise mme ge go tswela pele mogolo wa Babui ba ratehang ke a le dumedisa ka lebitso le letle la Moleki Jesu mme ke sentse ke boka dikgomo le ka mo ka moreneng ka matsieng ke sentse ke re kgotso ha ya te re holela ka Basotho re holela ntate o tshetswe ka meeta ka o shora mo ya ka thanya ga happy birthday our king is the third ge la ka tsatsi monate e solofetseng a holo ge le moifo ge le ba bui ka o fela ge mo feng ta tse monate tsa tele monate la ga jeno la di 17 tsa go dina ya Phupu 2021 mme mo ya ka thanya ka o shwalo ke la ka tsa go kere go tla gele thapelo ha jwale e bula mosebetsi na ha mo ya ka tehang mme ka moga mo he ge tle ge dumelle moredi wa ga jeno Ntate Lethapa Moribe a tswele pele go fana ka moraetsa o Modimo a o beile pelong ya hae mme ya o melang ka jeno ke yana seiswa mokuditi go tswa ka mona ka Lesotho ya ga iboletse a se ke mane matlameng wa mpona ha o ntshebile o je motlong hantle ka seboko le nko ya tho tsebedi ya tho mme ya tlo fana ka thego ga jeno ke motlokwa ke motho a kotsi haholo se ja batho empa Jesu ka sa mo pholosa ga tswela o ja batho a ja efankgedi a ja lentswe mme ka o tshwara mo ya gatanye ya ga tsa go kere ge tle ge kwala ma tlhoga thapelong ha jwale ge nda no tswela pele ka thego ya ga jeno Ntate Modimo ya matla o tlhagale ba ta gona go sengona ta gona go ra boka di kile bosigo fiti ya Modimo mme ta go tsosa wa di ge tla appointment ya ga jeno ya go go tsa ta gona tso hlophileng ba neng sa gona gele bana ba ha Ntate Modimo ta gona se kopa di ke bokudi ga ke ya ta gona tseo ta re ke gele batho ga fetang ga tsona Ntate Modimo gona mme ta a be tlhaotla ta go thusa gore ge tla ta go tshepela mo kana mo phusi tate ta gona ga be ga tswa ga jona ta re ke matsunga ha ta gona gore a go e thusa ta gona le ntlafa Ntate Modimo o e thusa ga ta re fitlhetse ta gona go sa ka le sisa ya Ntate Modimo gona mme Ntate ge be mo ga jona ta gona Ntate Moribe o re Ntate ma yo hala ta gona a be teng ma ga Ntate re ke gona jwale Ntate o la o le mothapo go fula Ntate Modimo gona mme re mo tsa go tlhophisa ta gona go thusa go tlo go fitlhele ge le bana ga Ntate Modimo gona mme o tlo go thusa gore tle re fetole bophelo wa bona mme o tlo e bophelo bo Ntate o le Modimo o ba khatsha wa Ntate Modimo gona tsena ga di kopa ka Yesu ka sa tla ga o fiya ga le wa Ntate amen Molo aga ke kopa ha Ntate ha se le show Ntate ge se ge ha ke network ya hodimo Ntate ge tle ge ha Ntate o tswela pele mme ke tla khutla hang ha thego ya go fela Ntate mara Modimo a be le wena mo ya ga tehang hopola he gore ka metla yo tlhegere ha di dipotso di ngole mona le boteng la gona mona he tle ha thego e fela ge tle ge di arabe empa ha ebo ona tla tse tsona o ka di ngwa tsona mme e tle ga thego e fela bohle ba tla bone mohlomonna maikutlo a bile a feng ka botsa tsa bile e feng mme ka o tshwara mo ya ga tehang he le ha mohlomong wa le di prayer request ya mohlomong wa ntho wa tlang go ge rapelle ka je bona ge mamati a buleile o ka ngola mme tle ga thego e fela he ebe ge nka dikopotsa tsa thapelo ge rapela e le gore Ntate Modimo a ga thusa gore mona mo re phele le fase e le Modimo gona ga hlokomelang mme ka o tshwara mo ya ga tehang nna ke tla potela ka mago ka mane ke tle e khutla hang ha mo re ba tsa ga jeno a
a thetha taba tsa hae. Ga o jwale moholo wa ka ke kopa he Ntate Thapo ke tse ngwana mme tswela pele. Ke a leboha. Hai phaphathwe moholo wa ka. Ke boetse hape ke a le dumedisa baratuwa lebitsong le letle la Morena Jesu. Sehloho sa kajeno, thuso e fetisisang ditsietsing. Thuso e fetisisang ditsietsing. Re se re ile ra lakaletsa motlotlehi hloho ya naha ya Lesotho ditakaletso tsa mahlonolo a kgaphatsehang, mohlanka wa Modimo eo e leng motlotsuwa wa Modimo ho latela lentswe la Ntate Modimo. Re a o lebohela ntate, tswela pele Mokwena, Morena a ne a be le wena. Ha o tshwere mosebetsi ona o thata wa ho kgannela setjhaba sena sa ntataomoholo botleng. Ra leboha ntate. Baratuwa hohle mo le leng hona teng, ditaba tsa kajeno ke ditaba tse monate tse molemo. Jwalo ka lentswe la Ntate Modimo e hlile ka bolona e le lengolo kapa e love letter, lengolo la lerato leo a re rometseng lona, leo a buang le rona ka lona re le baratuwa ba hae. Le kajeno lena o bua le rona ka tsela eo a tlang ho bua le rona ka yona. Mme se re rapela he hore boteng ba moya o hallang bo be teng, moya o hallang a nke taolo. Weekend e fetileng re ile ra ba le Ntate Thato le Tuka, mme a re hlonolofatsa. Kajeno re boetse re mmoho, mme jwalo ka moholo a sa a re hlakoletse yona perena, re tla e kalla re ye pele ka matla a moya o halallang. Sehloho sa rona se re thuso e fetisisang ditsietsing. Hantle hore motho a tswalwe fela o sa ntse a wetse ka hara tsietsi. Pele motho a so tswalwe ao ha o letho le re ka lebalang. Empa nako ena e se re le ho yona ena, hang fela ha motho a qala a tswalwa fela, o sa ntse a wetse ka hara tsietsi e kgaphatsehang, ka hara meka le meleko ya lefatshe. O sa ntse a le pepeneneng ho diabolosi, e leng yena monqosi eo lentswe la Ntate Modimo le reng ke monqosi wa bana ba batho ya ba nqosang bosiu le motshehare pela Ntate Modimo. Letsatsing lena la kajeno re tlo utlwa he thuso e fetisisang ditsietsing. Lentswe lena fetisisa le bolela hore ke thuso e seng fela e teng, empa ke e ka nqane hore e teng, ke e potapotileng motho ka hohle hohle. Ha o bala phetolelong ya sekgowa ditaba tsena di re a present help in times of trouble. Thuso ya bojwale yeo o sa hlokeng hore o tlo e apply-ele pele ebe hona o e fumanang, empa ke thuso e sentse e lokile e le malalalaotswe, e eme dipasha hore ngwana Modimo a tle a thusehe. Bukeng ya Pesaleme ya 46 mo morero o kgang ditaba tsena hona teng. Pesaleme ya 46 teng re nke temana ya pele le ya bobedi. Yona e re Modimo ke setshabelo sa rona le qhobosheane ya rona. Modimo ke setshabelo sa rona le matla a rona, ke thuso e fetisisang ditsietsing. Ka baka leo re ke ra tshoha le ha lefatshe le ka sisinyeha, mme dithaba tsa tsokotseha mahareng a lewatle.
le ha maqhubu a lona a ka duma a ntsha mafilo mme bohale ba ona a sisinya dithaba. Dafita o bua taba tsena, a bua ka Morena Jehova, a re ruri ke setshabelo ke thuso e fetisisang. O na mmone ka matsatsi a mangata, o na mmone ho le hobe Dafita, a bona Jehova a ema le yena, e seng a emelwa ke Dafita ka ratsietsebe hona a fihlang, empa Dafita a fumana Jehova a sa ntse a le ka ratsietsi ya hae, a sa ntse a mona molela. E le moshanyetsana o ile a robaka tau, a e roba mehlare. Ha ona ntho e jwalo ha e se Jehova ya teng ka ga yona. Monna mong ha bina hore little is much when God is in it. Ha e ne le moshanyetsana ya mokalokalo, ka ha Jehova ona na le yena, ya ba Jehova wa mohlolela. Dibere o na sa di bone mohlankana enwa, a tabola bere ka letjeketjane a e bolaela kwana ha e hlasetse diphoofolo tsa hao. Thuso e fetisisang ditsietsing ke Jehova. Ke batla ho le kgutlisetsa morao baratuwa ba ratehang bukeng ya Genese. Teng re nke ditaba tsa monna ya bitswang Abrahama. Abrahama ka letsatsi le leng Modimo o mo tshepisitse hore o tla ba le bana. A mo shebisa dinaledi bosiu, Modimo a re wa di bona naledi tse, a re bana ba hao ba tla ba jwalo ka naledi tsena. Haeba o ka di bala, di bale, bana ba hao ba tla ba jwalo ka naledi tsena. A mmontsha lehlabathe la lewatle, a re ditlolo tsa hao di tla ba jwalo ka lehlabathe la lewatle. Haeba o ka le bala monna le bale. Jwale monna enwa eo Modimo a mo tshepisitseng tshepiso tse kana-kana, Modimo ka hobane o itshebeletsa ka nako tsa hae, Bebele re dilemo tse 1000 ho yena di tshwana le letsatsi la maobane. Ke Modimo o sa ballwe le dinako. Ya ba Abraham o nahana hore morero wa Modimo ha ona etsahala ka nako e Modimo ya badileng. Ka hodimo tsohle le mosadi ya hae, ya ba o kena morerong wa hore atjhe, morero wa Modimo ha ona etsahala hona jwale. Ha ba le Egipta mo ileng ba tshabela hona teng batho bana, Abraham le mosadi ya hae ha ba fapoela ba ntse ba le letong leo Modimo a ile a re ha re ye Abrahama o ye mo ke tlang ho supisa hona teng. Ya ba hona le ngwanana mona ya bitswang Agare a rata Modimo Abrahama ka tsela eo a boneng Abrahama a hlompheha a na le Modimo ka teng. A rata mme Sara, a re ke sia tjhaba sa heso le nna ke tsamaya le lapa lena, a tsamaya le bona. Ya ba ha ba bona morero wa Modimo o dieha, Sara a kopa Ntate Abrahama hore ntate, le kgabunyana la rona ke lena, ngwanana ke enwa eo ke kopang hore re mpe re iketsetse bana ka yena, hobane nna wa bonahala hore ha ke na bana. Ha ke tsebe na ba ile ba dumellana hang empa qetellong ya ba batho bana ba dumellana. Ya ba Agare Abrahama o mo etsetsa ngwana. Ha sa mo etseditse ngwana, morero wa Modimo wa boela wa etsahala. Baetiki bao ba se ba fihla he, ba re ho Abraham, monna Modimo o kae mosadi ya hao? A go teng ka teng ka mane. Ba re ho yena he, ha tsebe hore ka yona nako ena le mong se tlang o tla ba a kile ngwana. Ya ba wa tshehale ka teng mme Sara. Athe ha tsebe hore morero wa Modimo ke thuso ya rona e fetisisang ditsietsing. Tsietsi o ka e bitsa ka lebitso la yona, ha o e sheba o fumana e le kedibitlahadi ya tsietsi. Se ke be wa e bapisa le Jehova le kgale, hobane Jehova o moholo ka ho fetisisa. Lebitso la hae fela, Yahweh, Adonai, El Shaddai, Rabosafele morena wa kgotso,
ke lebitso le jereng ditshepiso ka ho fetisisa. Ya ba wa tsheha menwa ha tsheha a gare o sana le ngwana ke o sa le moholwanyane nyana itse nako a e otla ya ba moshanyatsana wa fihla ya bitswang Isaka. Ha sa le teng Isaka a gare le yena a le teng lapeng mona, Sara a bona hore ke atlehile lemong sena, ka jeno lena le nna kgomo hlabilo ya heso. Yaba o tlalwa ke pelo bohloko. Bibele re yena menwa ha o shaba bukeng ya Genese kgaolo ya 21, Genese kgaolo ya 21 temana teng ke ya 9. E re empa Sara a bona mora a gare mo Egepeta eo a gare a motswaletseng Abrahama a ntse a tsheha. Yaba o re ho Abrahama temana 10 le lekisa la kgabunyane leo le mora wa lona, hobane mora wa la kgabunyane leo a ke seje lefa ha mmoho le mora ka Isaka. Empa lentswe lena la eba bohloko haholo Abrahama ka baka la mora hae. Ao lefatshe he bana beso tswalwa fela lefatshe mona so ntso ke ne ka gatsietse. Moratuwa wa motho enwa ke enwa mona ba qakana ka ntho ne ba dumellane shile ha ba lokela ho le habola. Ao ho so le boima, empa Jehova wa makgotla o na ntsa le teng. Yaba Abrahama ho thwe o etsetsa ngwanana enwa le kgabunyane lena la hae senkgwanyana, a tshela metsinyana, a mo tlamela thoto, a re tsamaya. Ba a tsamaya. Motho ya neng a bone modimo ho motho enwa, yaba wa tsamaya ka pelo e bohloko. E ka ke a bona a utlwetse modimo bohloko. Mohlomong a hopola le tumelo eo a neng a le ho yona, a re ke a kgutlela morao. Empa hona le ntho e ntse runya e re when I remember what the Lord has done for me, I will never go back anymore. Hona le tlhase ntse tuka pelong ya hae ya hore nkeke ka kgutlela morao. Le ha menwa a ntebela mona fela nkeke ka kgutlela morao. Yaba wa tsamaya, a tsamaya a ya felleng. Dijo tsa fela Bibele e tjho jwalo. Ha dijo di fedile, yaba o fihla a beha ngwanenwa tlasa sehlahla, re ngwanenwa ha fela ke tle se ka mmona. A mme tlasa sehlahla, metsi a fedile, dijo di fedile. Empa Jehova wa makgotla, ao thuso e fetisisang. He bana ba iso, baratuwa, le boemong bona bo re leng hona ho bona, bo re leng tsietsing re sa tsebe gona thuso e tla hlaha kae. Tafita hore ke leleletsa mahlo ka dithabeng. Thuso ya ka e tswa ho Jehova. O na sa bui ka dithaba fela maralla, empa ona tloletsa mahlo a hae ka nqane ho dithaba. A sheba mo thuso ya hae e tswang hona teng. A re batho ba itshepetse makoloi a bona, ba itshepetse dipere tsa bona, ba itshepetse makoloi a bona le bakalli ba dipere tsa bona. Empa nna thuso ya ka e tswa ho Jehova, a present help in times of trouble. Jehova ke qhoboshiane ya ka le setshabelo sa ka, nka tshoha mang? Ke Tafita a tjho jwalo. Jwale ngwanane wenwa o shebile ngwanenwa wa hae hore a shwe, empa Jehova hobane ke modimo. Bibele temana ya 17 e re yaba modimo o utlwa lentswe la moshanyana, mme lenyoloi la modimo la hoeletsa gare le le hodimong la re ho yena o jewa ke eng a gare se tshabe, hobane modimo o utlwile lentswe la moshanyana mo a leng hona teng. He wa mamela morena Jehova, wa mamela ka mehla yohle. Wa ho yena bitsa ho yena hore e tla re polelo e soka etswa molomong wa lona, ke tla be se ke le arabile. Ke mang modimo o tshwana le Jehova na? Modimo a rabang motho le pele a bua, empa ba bang medimo ya bona o lokela o boyetsetse ka hore le ka hore ha o sa o hlabele, ha ona ntho o tla o etsetsa yona. Empa yenwa
eo re buang ka ena ho thwe le pele o ka phamisa molomo fela le pele ditsietsi tsa hao ntse di hlole hodimo o santse o arabetse. Na ha ona motho ya ratang modimo wa ka na ha ona motho ya ratang Jehova na? Ke a le qeka bana ba modimo hohle mo le ngwana teng. Re a bona hore na bophelo bo re tjametse jwang ka qholotso tse kgolo ka ho fetisisa. Empa qholotso e kgolo e re tobaneng le yona ntse re phelang ho yona ke qholotso ya motho ya entseng corona. Motho eno o kgopo ka ho fetisisa. Eo motho empa madi a Kriste a ntse mo lekane le yena. Ke shebile diketekete dimilione tsa batho di tla shwa ka lebaka la corona. Empa setshabelo se kae bana beso? Se teng ke Jehova. Yaba lenyolo ile ho heletsa a khare. La re seboko sa ngwana se utlwahetse. Tsoha o emise moshanyana o mo tshware ka letsoho hobane ke tla mo etsa setjhaba se seholo. Yaba modimo o tutubolla mahlo a hae mme a bona sediba sa metsi aya a tlatsa sehwana a nwesa ngwana. Morena Jesu ka letsatsi le leng o botsa kapa o kopa metsi ho mosadi wa Mosamaria. Jwale mosadi eno wa dikadika hela ke tla o fa metsi bang o le o mobarebare nna ke le Mosamaria. Jwale morena Jesu ho yena hela mosadi ha o no tseba haeba o no tsebile ya re mphe metsi ke nwe ke wena ya neng a tla qela metsi ho nna hobane nna ke ne ke tla o fa metsi a bophelo ao ha o no anwele didiba tsa metsi tse sa tjheng di ne di tla kopotsa fubeng sa hao. Polelo ena ya ba ile kana mosadi enwa. Polelo ena ya ba ile kana mosadi enwa a utlwa hore khele monna hara banna. Jwale ka jeno lena ke enwa mona a khare o fuwa metsi. Ke batla ho dumela hore metsi ana ne se metsi fela empa ene le metsi a phedisang. Metsi a hlahisitsweng ke morena Jesu. Morena Jesu bana ba modimo ke yena eo e leng thuso ya rona. Ke le memela ho monna enwa monna hara banna. Ke a le mema baratuwa hore e molemong hohle ma le ngwana teng thuso e teng. Thuso ke Jesu eo Bibele e reng ke konyana ya modimo e sale e hlajwa ho tloha lefatshe le thewa kapa e sale lefatshe le thewa kapa le pele lefatshe le thewa. Konyana ena ene sentse le teng ile sehlabelo se sentse se lokisitswe bakeng sa mang le mang ya dumelang. Jwale Johanne o sa re bonang konyana modimo e tlosang dibe tsa lefatshe. Mme pele o na ile a re hobane lentswe la modimo le ne le teng tshimolohong. Lentswe leo le ne le etswe nama la aha hara batho. Re buile kganya ya lona e kang kganya ya mora a nnotsi. Jwale hore lentswe leo bohle ba le amoetseng le ba ne ile tokelo ya bitswa bana ba modimo e leng ba dumelang lebitso la lona. Johanne kgaolo ya pele ho tloha ka temano ya pele ho ya tjho 14. Bana ba modimo re hloka thuso. Thuso eo ke yona e ntse re bua ka yona ena. Yaba bophelo ba moshanyatsa enwana bo lopolohile. Mme modimo a mo fetola setjhaba se seholo jwalo ka ha Bibele e tjhulo. A re ke tla mo fetola setjhaba se seholo ka ho fetisisa. Mme le kajeno ba teng bana ba tswang thekeng la monna enwa moshanyatsa enwana mora enwa wa Abraham. Ke feta taba tsena tsa Agare. Ke batla ho ya pelenyana. Ka letsatsi le leng
Sebupi se sebesitswe ha supa 7 times. Ha se a beswa fela empa ile mollo wa sebabole. Mollo o batho bao ba neng ba tlo akgela batho ho ona ba ileng ba shwa. Yaba Modimo ha mollo ona ntso tuka a botsa bahlanka ba hae mona wa gare ho rometswe lenyoloi. A botsa manyoloi ya hae basireletsi ba rona bao bebele reng ke meya e re lwanelang. A botsa hore na ke mang a ka yang. E ka re ke a bona lenyoloi le leholo la mosireletsi le re ke nna morena. Nka ya la botsa hore na o tla nka nako e kae ho theoela molomo. Bahlanka ba ka ba ntshabang ke bane ba itse morena le ha o ka etsa eng kapa eng re ke ra khumamela setshwantsho sena hobane re a tseba hore ho itswe khumamela Jehova Modimo wa hao fela. Ke bane ba se ba eme dipasha batho ba khumamela setshwantsho mane se phamisitsweng ke Nebukadnesare. Ke lefe lona lenyoloi le tla theowa ka potlako le tla etsa mosebetsi ona ka potlako. Wa bona Jehova wa rona ke Modimo o matla ohle. Dafita hore ha ke ya tlase botebong ba lewatle o sontso le mo ntate. Ure ha ke ya hole leboya le hole le hona mo o teng ntate. Ure ha ke palama maru ke ba ka hodimo maru ure le hona mo o teng. Ure na nka ya kae ntate? Where can I go from thy presence? Nka ya kae ntate ka ba hole le sefahleho sa hao. Ure o teng, ure o ntseba ha ke tsamaya, o ntseba ha ke eme, o ntseba le ha ke rutse, o ntseba le ha ke etsa eng kapa eng. Hobane o hohle. Jwale o botsa manyolo yana hore na ke mang ya ka yang? Ke mang a ka yang? Gabriel ya re morena ha o ka mphasa matinkela ohle nka theosa ka tsibella ka nako le motsotso ya ba ke mono. E ka ke a bona Kriste ha ema a re send me Lord. A re roma nna morena. A re roma nna morena. A re nna ke sentse ke le ka hara mollo oo. Banna bana itse ha ba faswa ba akgelwa ka hara mollo. Ba ba fasang ba shwa ba tjha ke mollo. Ho latela buka ya Daniel kgaolo ke ya 3. Ba tjha ke mollo ona. Bana itse ba akgelwa ka hara mollo. Matinkela ba ne ba tinkeletswe ka ona a kwish a kgawela kwana. Nebukadnesar itse a sheba ka hara sebupi sena. A re jo ke bona monna wa bone, the 4th man. Monna wa bone ke enwa. Banna bana ba tsamaya ba lokolohile empa tokoloho ya bona ke a e bona. Ke bona monna wa bone. A present help in times of trouble. Thuso e fetisisang nakong ya tsietsi. Jehova wa makgotla. Ya ba hore he ke bona banna ba tsamaya ba lokolohile. Ntho hlomolang entabolang hloko ka ho fetisisa ke hore ba bile ba se ba le bane. Yena wa bone yena ebile ka ga mora wa Modimo kapa wa Medimo e sang hara batho. Ke a le qeka bana beso. Tsietsi kgolo lefatsheng mona. Mme tse tlang ho thwe di le otho. Empa ke Jesu fela. Yeo Bibele re mopriste re nang le yena. Ke a ka re utlwelang hobane o lekuwe dinthong tsohle. Mme ho thwe o na tshwana le rona. Jwale o tseba hore a re utlwele maemong a fe kapa a fenya hore fetang ho ona. Ya ba o ema le banna bana ka hara mollo. Ke a bona ene le quartet. E le sehlopha sa banna ba bane. Ba re
le mollong mona ntate o ntso le teng ka hara rona. Bana ba ile ba phatlalatsa ka pela Nebukadnezar ho latela kgaolo ya boraro ya Daniel 10:7 hore tseba morena Nebukadnezar, o King Nebukadnezar, tseba morena hore re ke hle ntate ga kapela ga khumamela tshwantsho sena, hobane modimo wa rona wa phela. Jwale ba re le ha ka ke a re lokolla morena ha o tsotellehe, ke thuso e fetisisang. Ha re batle tokoloho ena ya mamphediphedi hle morena, re batla tokoloho e fetisisang, e leng tokoloho yeo Kreste a tlang ho fana ka yona mohlangatlang hang hape. Ezekiele ditaba tsa hae ha o sheba kgaolong eo ya pele fela, o bontshwa modimo. Jwale tsela a bontshwa modimo ka teng ke morena Jehova, o bona mabidi a potapota, o bona dibupua tse nang le mahlo a mane ka nqena, mahlo a mane ka nqena ka leboya a mane ka nqena. O bona setshwantsho sa tsebeng ho se hlalosa, a leka ho ngola taba ena, le yena ya ba ha utlwisisi seo a se bonang. Thuso e teng lehodimong bana ba modimo. Modimo wa rona o bona hohle, mahlo a hae a hohle a tjhalametsa, hohle moo re yang hona teng o santse a bona. Ke yena yo a neng a eteletse bana ba Israele pele. Bibele e re bosiu e ne le topallo ya mollo, motshehare le topallo ya leru, ho sireletsa bana ba hae. Na hona le ya hlokang thuso ena? Ekare ke a bona e mong a re ke nna. Bothata bo kileng ha ra bona ke hloka thuso. E mong ha re bua tjena, moratuwa wa hae o bopeditswe ke corona, e mo kwetse matshwafo, ha tsebe gona a ka etsa jwang. Bitsa lebitso la Jehova hona jwale, lebitso leo ha le bitswa ntho di a etsahala. Bitsa Jehova hona jwale, bitsa lebitso la Jesu hona jwale, tharollo e teng moratuwa. Call his name, bitsa lebitso la hae hona jwale, thuso e teng bakeng sa hao. Ezekiele a bontshwa tsela ena eo a sa tsebe le ho e hlalosa ka seo Jehova a leng sona. Ho tloha kgaolong eno ya pele, temana a bone re itse ha ke tadima ka bona moya o sefefo o tswang leboya, ho le leru le leholo le tswakaneng le mollo, le benyang ka nqa tsohle, bohareng ba lona ho le ntho e kang koporo e hlenneng ka hare ho mollo. Bohareng ba mollo ka bona ntho tse kang dibua tse utlwang tse nne, ha e le tshobotsi ya tsona di na le tshobotsi ya batho. Se seng le se seng se ne se na le difahleho tse nne, hape se seng se na le dipheo tse nne. Maoto a tsona e ne le maoto a tsepameng, ha e le bohato ba maoto a tsona e ne le ka bohato ba tlhako tsa namane. A na benya jwalo ka ha ho benya koporo e bentshitsweng. O hlalosa taba tsena motho enwa ha tsebe hore na o hlalosa jwang, ha tsebe ho bapisa taba tsena hore na o di bona jwang, empa ho bontshitswe torong ya modimo. A bona mollo o tutlang, a bona meka le mehlolo, a bona sefefo, a bona malakabe, a bona botshabeho bohle. Bana ba modimo, ho na le modimo lehodimong. Thuso e fetisisang ditsietsing. Ya ka emang le wena tsietsing tsa hao, ya ka emang le wena bothateng bofe kapa bofeng. Morena Jesu re ke ne ke tadimile Satane a theoha jwalo ka lehadima. Hore na o theoha jwalo ka lehadima,
a ka kopana le thebele thejana eo e leng Jehova ka sebele. Yaba o fihla ema kgahlanong le yena a re Jehova a o kgalemele wena diabolosi. Thuso e fetisang. Ka letsatsi le leng bukeng ya diketso kgaolo ke ya 12. Diketso tsa baapostola kgaolo ke ya 12. Monna ya bitswang Petrose o ne a le tronkong. Tronkong ena eo a leng ho yona sa bole se lokisitswe hore hlo ya hae e tlo kgaolwa ka mokeke. Yaba kereke ya Modimo e ntse rapella monna enwa. Ba rapela. Mohlolo wa etsahala tronkong. Ka hara tronko ya ba lenyolo ile a fihla. Just one man, lenyolo ile le leng fela. Yaba banna ba neng ba eme diqhobane tse kwetlileng tsa makostabole a tronkong. Yaba di re fi ke boroko. Hobane boroko ke mpho ya Modimo. Modimo a ba fa boroko. Ba robala thwe. Ha ona motho ya iphang boroko, empa ke Jehova ya fanang ka bona. Motho e mong hore ho robala ke tlhaho, empa ho tsoa ke mohau wa Modimo. Yaba ba robala. Menyako ya buleya, kgaka. Ketane tsa wela kwana. Di sa wele, di wela ka lekunutu. Tsa re swahla, tsa wela kwana. Di-chain tse ne di fasitse, di hanaboi, ditshepe, meqala, dipalo tse ne di fasitse, setlodi ha di sena se tlolang molao wa batho. Ka ho bala lentswe la Modimo, ka ho sokolla batho. Se emetseng sa bole. E ka re ke a bona ke dumela o ne a fasitswe a le hambagase, a le sheleng a tsotse, a kgetswe ka hara tronko, a sobokellwa fela. Ha di wela kwana ntho tsena a thothomela. Lenyolo ile a re thola monna ke nna setshabe. A mathela phahlong tsa hae ka re ke a bona a re wa dinka o dinka baleya. Lenyolo ile a re monna ema hanyane. Take time. Nka nako ya hao hobane ke nna butseng mona. E ka re ke a bona a apara a sa iketlile. A ne a fufuletswe a re wa tsamaya. Wa matha wa pepetlolotseha, tronko e buleile ka mohlolo. Lenyolo ile a re butle monna, butle. Se ke wa potlaka. Se ke wa nka nako e tshosang o ntso suya le boemo bona. Ke se ke le teng o tla o thusa. Yaba wa apara o tena hantle wa tsamaya. A ba tswa lenyolo le mo feletsa ba fihla mana mo kerekeng tse e rapela hona teng. Ngwanana ya ntseng a rapela a utlwa motho a kokota. Yaba wa tswa ka ga kereke ka mona kerekeng tse rapela. Ha nyarela a utlwa hore ke lentswe la Petros enwa. A khutla a bolela kereke, eba kereke ha dumele hore ke yena enwa. Setshabelo se fetisang, thuso e fetisang litsietsing. Bana ba Modimo, Modimo o teng. Maemo a bona la ntsa mpefala. Afrika Borwa ha re bua hona jwale. Dikete maobane ha ke ne ke mametse ho moetswa dikgakanyo tsa hore dikete tse ka hodimo 13 tsa batho di feletswe ke mesebetsi. Hona moo ho so bile ona le ba lahletsweng ke maphelo a bona. Ka lebaka la mabaka a fokolang. Hohle ho a tetebela. Dintho di mpefetse.
ke batla ho le bolella hore ha di soka di mpefala. Ke hona ho tla mpefala lefatshe lena bana ba Modimo. Re tla lopolwa fela ha re eme hodima lefika la mengwaha, ha re na le tshepo, re eme pela Jesu, re eme pela Jehova, ke yona fela re tlang ho pholwa lefatshe lena. Mo ke memelang batho bohle go tlohong bana ba Modimo, tlohong ho Jesu. Tlohong ore re matle a sa fumanwa. Re matle re batla fatla sa hae a sa le haufinyane. Hobane ke yena thuso ya rona. Ke a le mema bana ba Modimo hohle mo le leng hona teng. Thuso ya rona e teng. Thuso ya rona e teng. Thuso ya rona e teng. Thuso e fetisisang litsietsing. Noka e teng eo molatswana ya yona e nyakallisang motse wa Modimo. Sehalalelo sa meaho ya mookamedi ya phahameng. Thuso e tshabehang. Yena eo ho latela buka ya yona ena ya Pesaleme ya 77. Bibele re tsela ya hae e se halalelo. Mo a keneng ka madi ya hae, Bibele re e seng ka madi a diphoko le a mane. Empa ele madi ya hae a sebele. Madi ao Bibele re a ka re hlatswa jwang hore a ka re hlatswa ka ho fetisisa hore re tle re sebeletse Modimo o phelang. Ke a le mema bana ba Modimo. Thuso e teng. Temana ya 5 Pesaleme ya 46. Temana ya 5 e re Modimo o mahareng a ona o keke wa sisinyeha. O fuwa thuso ke Modimo e sale mafube a meso. Temana ya 6 e re ditjhaba di mohorohoro, mebuso ya sisinyeha. Modimo utlwa hatsa lentswe la ona, lefatshe le a qhibidiha. Modimo utlwa hatsa lentswe la ona, lefatshe le a qhibidiha. O Jehova wa makgotla, Modimo wa rona, ke mang ya sa tlo rapela na? Ke a le mema hohle mo le leng hona teng bana ba Modimo. Ebe ke mang ya inkelang Jehova na? Ke mang ya reng ke batla ho tsamaya le Modimo? Bibele re medingwana e meng ya nkuwa motho wa o jara. Wa o jara a re ha re Modimo wa ka a fihle a o be kae. A o tlose festereng ha fiela hore o ska welwa ke lerwele. A o jare a o ise mo ananang hore o bolokehile hona teng. No man, ke bua ka Modimo mona, ke bua ka Jehova. Jehova ke Modimo o ntso ka tletse le diabolosi. Hore Satane ebe o ntsa phela hona jwale, o ntsa phela hobane Modimo o montso mo file phefumoloho. Ebe ke mang motho a sa rate Modimo? Ao ke a o rata ntate. Ke a o rata Morena Jehova. Ke a o rata Elohim. Ke a o rata El Shaddai. Ke a o rata Adonai. Ke a o rata Jehova Nisi. Ke a o rata ntate. Ke a o rata Morena Modimo o matla ohle. Setshabelo se fetisisang. Thuso e fetisisang ditsietsing. Thuso e fetisisang ditsietsing tseo batho ba kopanang le tsona. Ke mang ya sa tlo rata Morena Jehova? Ke tlo rapela le lona ba bui ba ratehang. Ke tlo rapela le wena hona jwale hohle mo leng hona teng. Thapelo ya ka e nngwe fela ke hore a ke o be ka lehlakoreng la Jehova. Hobane Jehova Bibele re o etsa lekgwakgwa ho bana ba hae, o etsa hedge ho pota bana ba hae, ho ba tshireletsa. Lenyolo la hae la rapela ba mo tshabang le ba hlokomela. Ke a rapela ho seng mona hore a o fe matla. Ntate wa rona ya lokileng, ya matla ohle, ya lerato ya lehodimong. Re bitsa wena o seng mona
hobane wa utlwa wa mamela. Lentswe la hao le re letsoho la hao le lekgutshwanyane ho pholosa, ditsebe tsa hao di a thibana hore o ka utlwa, empa lerako le bakwang ke dibe tsa rona morena ke lona le etsang o ska utlwa. Ka lebitso la morena Jesu re heletsa lerako leo ka hore re atamela tlone ya hao ya mohau ntate, re ipolela dibe tsa rona, ditshitso tsa rona ntate, re hle re hlatswe bokgopo bohle. Babuhi ke bana hohle mo ba leng hona teng morena. Ho na le ba hlokang thuso e potlakileng hle ntate, o sontso o le teng ka hara bothata boo. Ho na le ya hlokang thuso e tshabehang, tumelo ntate ha e fihlalane, lentswe le fihlana le tumelo dipelong tsa bona ntate ha ntse re le bala tjena hore o tlo ba lopolle. Ke a rapela ntate, itlotlise. Ho na le ba bang hona jwale ha re bua ntate, ba ICU moo ho apolwang ho apeswang, baratuwa ba bona ba tsetselela wena morena Jehova hore ntate a ke o ba thuse. Ba thuse ntate hona jwale ka sa rapela, hobane lentswe la hao le itse o thuso e fetisisang litsietsing. Etsa jwalo ntate, itlotlise, re a o leboha morena. E mong ngwana o mo tjametse ka thipa hona jwale ha re bua morena, lahla thipa eo o bo bontshe ngwana eo morena hore bophelo ke wena Jehova. Itlotlise morena tsietsing tsohle tseo re nang le tsona, ka lebitso la morena Jesu re rapela, amen. Re lebohile baratuwa, re boka morena ke hona a letse hantle, a le hlonofatse ka hohle hohle. Re lebile haholo, mme ke dumela hantle hore mmui ya ratehang o ena go entle ntate, mme Jehova a bokwe haholo. Ke ntse ke sheba mona tlapeng la rona mona, ke bone dipotso, empa ke lemoha hore batho ba shebeletse, mme Ntate Modimo o ntse a jwetsisa maphelong a bona. Ke sheba ke bona ntate kapo ke okay, ke auskeni Malefane ore amen, mme kabelo makhatsane ke a mmona ke eno kgaitsedi ya rona hle Morena Modimo, mme wa rona re leboha haholo ntate Tshepo. Re a bona le wena ka ete wa bontsha hore hle thuso ke eno ke Jehova. Mme Maleshala le shoro tla ntshwarela, re a leboha ka nnete. Ausi methuko re lebohile haholo ka nnete ka botshehetsi ona, e se ka Morena Modimo ka ba lona ba bui ba ratehang, mme mmui ke a lemoha hore he morero ona sa potetse ka moo ka mane o sa tswile, mme ka ete re leboha haholo hle ba bui ba ratehang ho ba le bona ka jeno, mme Morena Modimo a re hlonofatse. Re la ga bontsha hore ka jeko enana re sabateng le ga mmoho, mme ebile re keteka letsatsi ya tswalo la motlotledi wa rona ka Basotho, Ntate Mohato. Mme ka ho shwela mmui ya ratehang, ke lakatsa hore ho tswa ho nna Seiswa Mokoliti motlong ka sebele, o tla ho wena sala ha monate hle mmui ya ratehang, ho fihlela tsa kopana le nna kapo e mong wa bomphato nako e tlang. Mme ka ho shwele he ke lebohe Ntate Moribe Lethapa a re fileng tshebetso ka jeno, ke lebohe Ntate Thapelo Tete ka mane ka Pretoria ka tshehetso ya hae lena ka mono, mme ke lebohe haholo yena Ntate Molifi Kwantane mona malapa a bona hle. Re a tseba hore ha go ba le bosiu motshehare o bona hore tshebetso ena mmui ya ratehang wa e fumana e le tjena, mme Morena Modimo a o hlonofatse ho fihlela kopana hantle hape beke e tlang ha Morena Modimo a be le wena a mpolokela wena. Ke a leboha, kgotso.